Enw fi di Madi her, ac dwi'n cystadlu yn dressage. Dwi'n reidio ceffyl sgali di enw stabal fo, ac machnog sgali fo ydi enw cystadlaethau fo. Dwi wedi cael o ers tua 7 mis wan, ac wedi cael profiad anhygoel arno fo hyd hyn. Wel, mae dressage bach fatha dawnsio ar ceffyl. Jyst neud fatha symudiadau gwahanol ac trio gael nhw i neud bethau sydd ddim yn edrych yn normal. Dwi'n hyfforddi tua 5 i 6 gwaith yr wsos. Trio gadw fo yn heini ac dal i wybod beth mae'n neud. Dwi'n meddwl mae'n cymryd lot o amser. Mae sgali ceffyl fi, dio ddim wedi dod o cefndir dressage. So dwi wedi gorfod dysgu dipyn iddo fo. Ac mae jyst mewn ffordd fatha lle ti'n rhoi dy goesa di ac trio gwneud y ceffyl symud lle wyt ti eisiau fod. Oedd o yn wych, rhaid mi ddeud. Wel, gyda'i first reserve ydw i, ac o'n i'm yn coelio o ddweud gwir, oedd o jyst yn anhygoel gael bob dim. Ac i reidio hefo rhai o'r rhai gorau yn Prydain, ac oedd o jyst yn experience really da.